Tide, wi de kam dil wit di Freetown City Council. Bɔt na di kapital siti sɛf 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 sɛf, di atityud, di bihevyɔ ɔf Freetonians dɛn, na a wan mek wi fokɔs pan smɔl tide. Ivin do Freetown City Council dɔn tɛl wi se dɛn wan pul di dɔmp sayt, di wan na Bomeh, da wan na di New Road, dɔn di wan na Kingtom bay Kroo Bay yanda. Yu no se Kroo Bay de ɔn di ɔda say, bɔt in tin na di wata na di ɛj, we yu waka kam ova, yu go mit di Kingtom dɔmp sayt. So dɛn tu ples dɛn de we dɛn de go trowe dɔti, i de insay di siti. Freetown City Council se dɛn wan pul am. Dat na wan aspɛkt ɔf wi tɔpik tide. Bɔt if yu dɔn de fala di Mayor of Freetown, Yvonne Aki-Sawyerr, in wok, yu go fɛn ɔt se dɛn gɛt wetin dɛn bin dɔn kɔl Find Me in Freetown, we na ap we go sho yu usay yu de na Freetown, ɛn i go sho yu, i de list nɔmba dɛn ɔf dɛn pipul dɛn we yu de gi smɔl tin, we go go tek yu dɔti fɔ trowe. Dɛn lɔnch dan de, dɛn dɔn mek lɛk se tray fɔ sɛnsitayz pipul dɛn fɔ yuz dat. Dɛn dɛn kam naw fɔ tinap se klinin de nɔto fɔ da dɔti we yu dɔn kip na os, nɔto fɔ awsol dɔti. Klinin de na fɔ yu sɔrawndin, bɔt nɔto fɔ da awsol dɔti lɛk dɛn frij, dɛn ol tin dɛn. Nɔto fɔ am. Bikɔs if yu mɛmba bak aw klinin bin de, yu go fɛn ɔt se dɛn tɛm dɛn de, na in pipul dɛn de pul dɔti. Sɔm dɔti we de kɔmɔt, yu go aks yusɛf se, wet o, ɛvri mɔnt dɛn de klin, bɔt usay dɛn kayn dɔti ya kin kɔmɔt? Yu go ɔlwez de aks yusɛf, bikɔs fɔ ɛvri klinin de, di kayn masiv dɔti we yu de si, i go mek yu aks yusɛf se, usay di dɔti de kɔmɔt? So Freetown City Council se, yu no wetin, fɔ mek wi go gɛt a pafɛkt siti, dɛn pipul dɛn we de go ɛn kɔlɛkt dɔti, mek dɛn kɔlɛkt ɛni kayn dɔti. Bɔt we klinin de kam, wi nɔ de alaw awsol dɔti fɔ mek una kam put am na trit se na klinin de. Na dan de mek wi gɛt dɛn wan dɛn we yu fɔ pe fɔ pik ɔp yu dɔti ɛn lɛ dɛn go trowe. Wɛl, i luk lɛk se sɔm Freetonians dɛn, dɛn nɔ luk de ɔndastand da patikyula mɛzhɔ de we go ebul fɔ kip di siti Freetown klin. A mɛmba di las tɛm na ya, I think it was Mamadou from Germany we kɔl se Jalo. I se, we di meya bin se fɔ pent dɛn men strit dɛn ɛn ɔl dɛn tin dɛn de. Oke, wɛl, mek a ple dis klip. Lɛ wi yɛri wetin kin bi di bone of contention during cleaning hours na Freetown. Fɔ dat awsol dɔti, nɔ awsol dɔti. Lɛ wi lisin dis. October 2nd dis ia, insay wan prɛs kɔnfrɛns we di Freetown City Council, togɛda wit dɛn patna dɛn, bin ol wit jɔnalist dɛn, di Freetown City Council bin anawns se pipul fɔ de tap fɔ de pul dɛn os dɔti dɛn ɛn kam wit am na strit durin di ɛvri fɔs Satide klinin. We dis, akɔdin to di kansul, na fɔ ɛnshɔ se di tumɔs dɔti na di siti lɛs. Ɛn November 2nd dis ia dɔn mek di sɛkɔn tɛm we dis lɔ dɔn de ɔpret na Freetown. Bɔt fɔ no wɛda ɔ nɔt Freetown pipul rili sɔpɔt dis aydia, mek Radio Democracy bin disayd fɔ go awt durin di klinin ɛksasayz fɔ sawnd di opiniɔn ɔf Freetonians dɛn, usay wi bin ɔbzav se plɛnti dɔti nɔ de na strit igen, lɛk fɔs tɛm we di klinin bin jɔs stat. As a result of dis mɛzhɔ, plɛnti pipul dɔn de kam awt ɛn klin dɛn frɔntej dɛn. Bɔt stil, wan ɔbzaveshɔn we bin mek na di Wellington kɔmyuniti na dat pipul de awt na strit ɛn nɔ de klin, ɛn de du dɛn nɔmal biznɛs jɔs lɛk ɛni nɔmal de. Pikin ɛn big pipul sɛf de ple bɔl na strit bifo 12 oklɔk. Bɔt wetin sɔm pipul dɛn na dis kɔmyuniti tink bɔt dis? Yu go tek yu matras, bring am kam. Yu tek yu ol chia, bring am kam. Da chalenj de, i de on the floor right now. A de na Kuntolo kɔmyuniti, Gamma Lane. Bɔt wi prɔblɛm we wi de gɛt, pipul dɛn de stil we de tranga res, we dɛn de tek dɔti frɔm dɛn os dɛn, dɛn de kam wit am na di strit. Pan ɔl we kansul dɔn anawns se di os dɔti dɛn, i fɔ de na di os, wherein di drainage dɔti dɛn, na in gɔvmɛnt rispɔnsibul fɔ. Mohammed Sharif. Wi jɔs si wan fala, i se na di kansul tɛl am se lɛ dɛn kam wit di dɔti ɛn pak am na ya. Ɛn di sistɛm se wi nɔ de alaw os dɔti. Na dis fala, na in dɔn kriet dis ol panik na dis sistɛm rayt naw. Anɔda kɔmyuniti we wi bin mek dis sem kayn ɔbzaveshɔn na di Leicester Road, PWD, Three Planting kɔmyuniti dɛn. Ɔlso, a bin tɔk to di kansilɔ fɔ dɛn kɔmyuniti dɛn ya, we tɛl mi se di kansul wokman dɛn ɛn sɔm kɔmyuniti pipul dɔn de gɛt jamɔt bikɔs di kɔmyuniti pipul dɛn nɔ want fɔ obe di rul we kansul dɔn mek. Una dɔn si di fayt we dɔn occur between di kɔmyuniti pipul dɛn, bikɔs dɛn nɔ want tek di ɔnɔ ɛn di rispɔnsibiliti fɔ pe fɔ dɛn garbage dɛn, dɛn dɔti dɛn we dɛn de kɔlɛkt na dɛn os. So na dat na di chalenj dis mɔnin. Pipul dɛn se, paw, paw, bikɔs wi dɔn yus fɔ de lɛf dɛn se mek dɛn de kam trowe dɔti fri. Bɔt las mɔnt ɛn dis mɔnt, na in na di ishu, bikɔs dɛn nɔ gri fɔ pe di mɔni. Na mek dɛn ɔl de frɛt fɔ kam trowe dɔti so tide. As di klinin ɛksasayz dɔn de kɔntinyu fɔ abawt 1 ia naw, a bin tɔk to di Chief Environment Officer at di Freetown City Council, Zaino Parker, we tɛl mi bɔt di impakt we di klinin dɔn kriet. There has been tremendous improvement in terms of sanitation in the municipality. The cleaning has played its role, and our daily routine, our normal cleaning as a council has also been playing, you know, some significant improvement in terms of maintaining sanitation in the city. If you go to the market, there's improvement. You go to the street, you will notice quite a good number of street sweepers. And we've erected a lot of litter bins in the municipality. If we want to speak justice, then you will agree with me that there has been significant improvement in terms of sanitation in the city. We di meyɔ fɔ di Freetown City Council, Her Worship Yvonne Akisua, de tɔk, i se di kansul de yuz dis ɛksasayz fɔ rez awianɛs to Freetown pipul bɔt di Cleanest Zone kɔmpitishɔn we dɛn go du insay Disɛmba. Where we decided that it was important for us to make it clear to all residents of the city that National Cleaning Day is about cleaning our communities and not about depositing our household waste. So this cleaning day, we are continuing in that light, in that vein. But the difference is that we are encouraging residents, communities to use today as part of their preparation for the Cleanest Zone competition. I kɔntinyu se di kansul dɔn gɛt abawt 80 traysikul dɛn we go stat dɛn ɔpreshɔn dis wik, usay dɛn go de go arawnd kɔmyuniti dɛn fɔ kɔlɛkt os dɔti. Some people brought their household waste, and their excuse was, "Oh, wi nɔ gɛt udat de kɔlɛkt wi dɔti." So yesterday, IOM were able to donate 20 tricycles to 200 youth. Next week, the EU project, another 60 tricycles. So that means we're going to have 80 new waste collection businesses operating in the city starting this week. And these guys, all of their details are on findmeinfreetown.com. Yvonne Akisua kɛri ɔn se di kansul de wok naw tranga wan fɔ pul di tu men dɔti bɔks dɛn, we na di Kissy Bonme dɔti bɔks ɛn di Kingtom Bonme dɔti bɔks na di men siti. We are working with the World Bank to close Kissy down and to open a new waste park out of Freetown, but within the distance which still makes sense. And Kingtom is going to be, the work is literally starting now. The concept designs are all being done now with funding from DFID. We are converting Kingtom from a dump site into an engineered landfill. Yvonne Akisua ɛnd ɔp se di kansul nɔ gladi wit di we ɛn mana aw pipul dɔn de misyuz ɛn pwɛl di yɛlo dɔti bɔks dɛn we kansul bin mek dis biɛn tɛm na difrɛn pat dɛn na Freetown. Fɔ di Society for Radio Democracy, mi na Chernoh Jalloh de ripɔt. Wi want fɔ tɛl Chernoh Jalloh frɔm 98.1 tɛnki, ɛn di manejmɛnt ɔf 98.1, bikɔs na tru dɛn mek wi gɛt da klip de. Wi ɔl de tɔk bɔt aw Freetown City nɔ klin, Freetown City dis, Freetown City dat. Wi dɔn yɛri di mɛzhɔ dɛn we di meyɔ ɔf Freetown dɔn put in ples. Bɔt wi de yɛri bak wetin di pipul dɛn, di Freetonians dɛn, di wan dɛn we tap na Freetown, wetin dɛn de du. Yu tink se dɛn de du sɔntin we fɔ mek Freetown klin? Ɔ dɛn de du tin we fɔ mek Freetown nɔ klin? Bikɔs if dɛn dɔn se di dɔti fɔ klinin de. Nɔto da wan we de insay yu os, nɔto awsol dɔti, bɔt na dɛn wan we de frɔnt yu os ɛn di drenej ɛn ɔl dɛn tin dɛn de. Way yu fɔ stil de go insay os de go pul dɔti kam na do? Way yu fɔ stil de du am? Aw wi go want mek Freetown City bi a siti wit dɛn kayn atityud ya? Mek a kam wit Usman Tolly, mek i kam pik wetin i go ebul fɔ le na tebul bay wetin wi ple so. Yɛs, Usman Tolly, yu gɛt di platfɔm. Oh, thank you very much, Triple A. And thanks very much to the reporter. A go stat by thanking the mayor, we na Akin Sawyerr. I na one of the most positive tin dɛn we kam insay dis nyu dayrɛkshɔn. In fact, dɛn kɔndɔkt wan risɛnt sɔve we na di Sirapool. A tink na one of the top gɔvnɔs dɛn, one of the top pipul dɛn we dɛn aydɛntifay na di prɛzɛnt administreshɔn. I mean, when I talk about administration, a de tɔk bɔt those in governance. So kudos to am. I de du a fantastic job fɔ wi municipality. So a biliv se a good number of Sierra Leoneans dɛn de apreshiet di gud jɔb we i de du. Oke, lɛ wi tray to dayv into wetin de apin rayt naw in terms of relocating the King Tom as well as the Bome dump site. Well, let's be honest. I think this is far overdue. Dis fɔ bin dɔn apin quite some years ago. Bikɔs we yu luk at dɛn tu sayt ya, I mean, both Bome and King Tom, dɛn sayt ya, dɛn de rayt insay di siti. For example, if you think about Bome, pipul dɛn we de kɔmɔt abrɔd, visitors dɛn, as well as, I mean, tourists dɛn, yu no, most of dɛm we de kam tru di fɛri, dɛn de pas tru dis sayt. So dɛn de si ɔl dɛn tin ya. I nɔ impressive for a first-time visitor. Yu kam, yu si dis kayn ɔf dump site rayt midul ɔf di siti. It's actually discouraging. So i go mek a lot of sense if dɛn ebul muv dis sayt rayt insay da siti. Dɛn ɔlso tink bɔt Bome, tink bɔt King Tom, we de vɛri klos to Kube. Wi ɔl no se na sɔm ɔf di sayt dɛn dis we wi de ɛkspiriɛns flɔd during the rainy season. Ɛn a biliv se di aktiviti we de go ɔn na dis sayt ya, i de kɔntribyut to a very large extent in terms of the flooding we de apin na di kɔntri. So i go mek a lot of sense fɔ lɛ dɛn muv dɛn sayt ya. Well, the thing is, di mayor mek am quite clear. A tink se wi ɔl de ɔndastand usay i de kɔmɔt. Dɛn dɔn mek am quite clear fɔ wi. Dɛn gɛt a app we i bi se we yu wan gɛt rid ɔf yu rɔbish, yu nɔ go lɛf yu rɔbish te up to a month bifo yu de tray fɔ gɛt rid ɔf am we dɛn se klinin de. The consequence is that, wan, i de put prɛshɔ pan di wan dɛn we de kɔlɛkt di rɔbish, dat na wan. Dɛn sɛkɔndli, yu no, i jɔs de kriet mɔ prɔblɛm bikɔs i jɔs de kriet a lot of smɛl, yu no. So, yu no, i fayn fɔ lɛ pipul dɛn de gɛt rid ɔf di rɔbish as tɛm de go alɔng, instead of yu lɛf da rɔbish de, i payl ɔp, yu lɛf am se ɔntil di de we dɛn de du di klinin de bifo yu gɛt rid ɔf am. That's not good. Bɔt a tink se wetin de apin na ya, di pipul dɛn, dɛn nɔ wan pe fɔ di rɔbish. As simple as that. Dɛn nɔ wan pe fɔ di rɔbish. In the sense that dɛn se if yu wan gɛt rid ɔf di rɔbish, yu gɛt fɔ go tru di app, ɔ yu kɔl a fon nɔmba, yu kɔl di pipul dɛn we de kɔlɛkt dis rɔbish, we yu gɛt fɔ pe dɛn fɔ kam kɔlɛkt da rɔbish de. So a biliv se di pipul dɛn, dɛn nɔ wan pe da mɔni de. So na in mek dɛn disayd fɔ wet until the day of the cleaning bifo dɛn gɛt rid ɔf da rɔbish. Bɔt dɛn fɔgɛt fɔ no se Di dɔti we dɛn want mek yu get rid of on that day of the cleaning, na onli dɔti we de kɔmɔt frɔm drainage ɔ di wan dɛn we de klin, dat immediate dɔti we de klin. Nɔto dat dɔti we wi dɔn bay, sɔntɛm yu dɔn kip yu matras for so many years, ɔ yu frij ɔ whatever. A tink na dat di mayor de tray fɔ emphasize on that. Bɔt a no se di mayor dɔn de du a lot of sensitization in terms of aw fɔ yuz di app, bikɔs na wan tin dat egen. If di pipul dɛn nɔ sabi fɔ yuz di app, aw fɔ kɔl di pipul dɛn we de kam kɔlɛkt da rɔbish, a tink se i go kriet di prɔblɛm. Ɔldo dɛn gɛt alternative, dɛn se yu kin kɔl, there is a phone number we yu go kɔl. But these things, i gɛt fɔ du a lot of sensitization. Apart from di mɔni, di mɔni yon say na wan. Bikɔs wi no se pipul dɛn we kam pan mɔni biznɛs, i difikɔlt. Bɔt wi nɔ go blem dɛn. Things are hard. But however, a biliv se dɛn stil gɛt fɔ du a lot of sensitization fɔ lɛ di pipul dɛn no which stɛp ɛn which stɛp we dɛn fɔ fala fɔ kɔl ɔn dɛn pipul ya we de kam kɔlɛkt dis rɔbish fɔ go trowe dɛn in di appropriate site we dɛn sɔpoz fɔ trowe dɛn. Oke, wan ɔda gud tin egen we na very good strategy we a lɛk abawt di mayor, na da kɔmpitishɔn, na cleaning zone competition. A tink se dis de yuz am in ɔda fɔ motivate di pipul dɛn, fɔ lɛ dɛn patisipet mɔ na di cleaning exercise. You know, it's a kind of, yu go kɔl am a kind of intrinsic and extrinsic motivation. Usay i de ɛnkɔrej di pipul dɛn fɔ lɛ dɛn patisipet so dat dɛn go ɛp in the cleaning process. Look at that. It's a good thing as well. I se i de provayd 80 new tricycles fɔ kɔlɛkt di rɔbish frɔm di Freetown municipality. Wi onli op se dis projɛkt we dɛn de ɔndatek so, dɛn de rol am out of not only in the city, bɔt lɛ i go na di ɔda pat ɔf di kɔntri. As wi bin dɔn de se, Freetown, nɔto in nɔmɔ na Salone. Wi want dɛn divɛlɔpmɛnt ya we de tek ples na di siti, lɛ dɛn kɔt am rayt akrɔs di kɔntri. Afta ɔl, wi gɛt Bo Distrikt, wi gɛt Kenema, wi gɛt Kono, wi gɛt Bombali, wi gɛt ɔda distrikt dɛn. So nɔto Freetown nɔmɔ. Although Freetown is key when it comes to dɛn decisions, when it comes to dɛn cleaning exercise, because, you know, for a very large extent, wi ɛkspɛkt se di tourism industry, di fɔs tɛm we pipul de kam na Freetown, we de kam na Salone, dɛn gɛt fɔ kam tru Freetown, yu no, yu gɛt fɔ bi impressed wit wetin de go ɔn na di siti. Dat go gi am kɔrej fɔ undertake some sort of investment, you know. So, but Freetown is not Sierra Leone. Wi go want si sɔm ɔf dɛn divɛlɔpmɛnt ya fɔ lɛ dɛn tek am rayt akrɔs di kɔntri. Yeah, decentralization, if you know what I mean. So a tink se na dis nɔmɔ, di cleaning exercise is a good thing, but i nid a lot of sensitization, and at the same time, i nid a lot of resources. Ɛn bifo a lɛf yu fɔ go, in da eria de, da wan fɔ da app we na Find Me, wan, bikɔs nɔto se ich os gɛt wan pɔsin, i de bay zon ɛn i de bay wɔd. So a biliv se ivin di kansilɔ dɛn we na dɛn de wok wit Freetown City Council, dɛnsɛf fɔ ebul fɔ ɛp fɔ sensitize di eria dɛn usay dɛn de, so dat di pipul dɛn go ɔndastand se, bikɔs wan pɔsin we gɛt, most ɔf dɛm, dɛn gɛt di WhatsApp fon. Dɛn dɛn bin dɔn tɛl dɛn, as lɔng as yu gɛt WhatsApp fon, yu ebul yuz da Find Me in Freetown. Bɔt egen, a tink na di zil di pipul dɛn nɔ gɛt. Ɛn mi wan ascertain am mɔ se, instead of se, o, na di wetin, bɔt mi, a wan ascertain am se na to da mɔni se, bikɔs wi de pe fɔ mek dɛn kam tek di dɔti rather than go trowe am na gɔta we ren de kam, ɔ go tɔn am na strit we we na klinin tɛm. I think these are all di tin dɛn we dɛn dɔn yus to naw fɔ bigin pe da 1,000, 1,500 fɔ mek dɛn go trowe yu dɔti. Wɛl, a gri wit yu to some extent, bɔt di tin egen ɔlso we wi gɛt fɔ luk at, wan, nɔto ɔlman gɛt fon na Freetown. Yɛ? Nɔto ɔlman gɛt fon. Ɛn nɔ fɔgɛt, a good number of the people dɛn, especially di po wan dɛn, dɛn nɔ sabi yuz da tɛknɔlɔji. As yu se, a good number of them nɔ sabi yuz di tɛknɔlɔji. Dɛn go prifa luk fɔ sɔmbɔdi we de nearby, se, "E, bɔbɔ, kam bay, a gi yu 1,000, kam go trowe dis dɔti fɔ mi." Yɛ? Wi gɛt fɔ luk at am both sides. Yu no, yu go luk at am se, yu no, dɛn nɔ go wan pe di mɔni. Bɔt a biliv se wit 1,000, sɔm ɔf dɛm, if dɛn no nɔmɔ wetin dɛn go du, dɛn no aw fɔ yuz di app, bikɔs ɔl dɛn tin dɛn de, i kam wit tɛknɔlɔji. So as yu rightly se, a tink se sɔm ɔf dɛn kansil ya, yu no, dɛn gɛt fɔ apɔynt pipul dɛn fɔ go na pipul dɛn os dɛn ɔ ivin pɔblik ples dɛn fɔ sɛnsitayz pipul dɛn aw fɔ yuz di app. Yu no, if nɔto di app sɛf, at least, yu no, lɛ dɛn sho dɛn wich nɔmba. Jɔs lɛk wetin wi bin de tɔk bɔt Anti-Corruption Commission. Sɔm ɔf dɛn tin ya, dɛn gɛt fɔ de du, yu no, sensitization, pest di nɔmba, clearly display di nɔmba, se we yu wan kɔl dɔti, not necessarily na fon, bɔt pest am sɔm say. We yu wan kɔl dɔti, ɛvri awsol fɔ gɛt sɔm say we dɛn rayt am. Se we yu wan kɔl sɔmbɔdi fɔ kam kɔlɛkt dɔti, yu no, rayt di nɔmba sɔm say. Yu kɔl di nɔmba, lɛ dɛn kam kɔlɛkt da rɔbish de. Because at the end of the day, to be honest with you, brɔda, nɔto ɔlman gɛt fon fɔ os na Freetown. Yu si? Bɔt yu rayt. Yu no, dɛn nid fɔ sɛnsitayz pipul dɛn. Dɛn fɔ go frɔm os to os. Wi si di meyɔ de tɔk, i kam na TV, de tɔk. Yu no, bɔt dɛn ɔlso nid fɔ go out there, tɔk to di pipul dɛn, yu no, go na di awsol, tɔk to dɛm, ɛksplen to dɛm. Yu no, a no se i go kɔst, but at the end of the day, if yu wan sɔksid wit yu pɔlisi dɛm, yu no, yu gɛt fɔ ɔndatek sɔm extra expenditure, a biliv. All right. Thank you very much, Usman Tolly. Thank you, sir. Okay, thank you, sir. Yeah. Ɛn di ɔda tin egen ɔlso, bifo a lɛf yu. Oke. A no se dɛn gɛt a plan fɔ Kingtom, we dɛn se dɛn wan bil an engineering site, rayt? Yes, definitely. That's the plan. Bɔt da Bome ples de, a nɔ no wetin na dɛn plan fɔ Bome, bikɔs Bome, lɛ wi nɔ fɔgɛt, yu no, wan ɔf di eria dɛn dat wan de we ren sizin de kam, di flɔdin, i de afɛkt ɔl eria dɛn de. Yu no, ɛn di we aw pipul dɛn de liv na de, a dɔn go tek a stroll na da ples de at wan tɛm. A si di kayn we aw pipul de liv na dɛn ples dɛn de. It's unbelievable. It's unbelievable. A nɔ no if yu dɔn wan de go na dɛn say dɛn de. A go dɔŋ yanda, a si wetin de apin yanda. It's unbelievable. So a op se dɛn go tray fɔ put da ples de into good use ɛn tray fɔ rilokɛt dɛn pipul dɛn de. A tink se di ɔpɔtyuniti dɔn kam, we wi bin de tɔk bɔt, fɔ rilokɛt sɔm ɔf dɛn pipul ya, yu no, gi dɛn a ples we i go bi kɔnviniyɛnt fɔ human existence. Bɔt sɔm ɔf dɛn ples ya, to be honest with you, i pathetic. Wɛn a yɛri dis, a smayl, a se, bikɔs yu mɛmba at wan tɛm na, wi dɔn go na da Bome de, wi sɛn wi ripɔta dɛn, we di pipul dɛn, ɔl dɛn tɔk, wetin dɛn bin de tɔk, pull the slum from the people and not the people from the slum. So we a kam yɛri dis naw se dɛn de tray fɔ rilokɛt dɛn dɔmp sayt ya, I was thinking like, okay, dɛn pipul ya gɛt fɔ tink naw se, o, wɛl, dɛn dɔn pul di slɔm frɔm di pipul, so it's time for them now fɔ mek am a proper habitat fɔ dɛnsɛf. Ɛn a tink se na yanda naw di smɔl drɔ drɔ gɛt fɔ kam egen. Yeah, exactly. Na di pɔynt dat de wi bin de deliberate on, bikɔs, yu no, wi bin de tɔk se dɛn pipul ya, yu no, dɛn nɔ wan kɔmɔt na dɛn sayt de under no circumstance. Bɔt a biliv se wit dis strategy we di meyɔ dɔn kɛri, dis na ɔpɔtyuniti fɔ rilokɛt dɛn pipul, bikɔs dɛn nɔ gɛt no safe zone fɔ se wi go kam bak, Bikɔs afta di gɔvmɛnt dɔn tek ova dɛn sayt ya, dɛn dɔn du sɔm kɔnstrɔkshɔn. Na in mek a de aks wetin dɛn wan du wit dɛn sayt ya. Because it's not worth taking dɛn ples ya, dɛn lɛf am. Dɛn alaw dɛn pipul ya fɔ kɔntinyu fɔ liv na dɛn ples ya. Most ɔf dɛn pipul ya, dɛn de liv, to be honest with you, yu go na dɛn sayt de, yu go rili rigrɛt way sɔm pipul dɛn akchuali, yu no, bɔt wi op di gɔvmɛnt de tray fɔ yutilayz dɛn ples ya in the best way possible. Bɔt yɛ, a gri wit yu. Na dɛn tin ya nɔmɔ go mek pipul dɛn kɔmɔt na dɛn sayt dɛn de. Bɔt if yu se yu de fos dɛn pipul dɛn, aw mɛni tɛm dɛn dɔn pul dɛn, dɛn de kam bak. Dɛn de kam de bak. So lɛ dɛn, as soon as dɛn gɛt rid ɔf dɛn pipul ya na dɛn sayt ya, lɛ dɛn tray yutilayz dɛn ples dɛn de, put dɛn ples ya into good use. All right, thank you very much, Osman Tolly. Thank you, sir. Yes, sir. Wetin na yu yon tek bɔt di relocation of King Tom dump site ɛn di wan na Kisi Bome dump site? Wetin na yu tek? Jɔs on di not we mi ɛn Osman Tolly bin de ɛnd ɔp naw, we wi ripɔta dɛn bin go, dat was ɔl wetin di pipul dɛn we de dɔŋ yanda bin de tɔk. Remove the slum from the people. Ɛn nɔto di pipul frɔm di slɔm we dɛn bin de se fɔ pul dɛn kɔmɔt de. So, if gɔvmɛnt kam se dɛn de stɔp fɔ yuz dɛn dɔmp sayt dɛn de, nɔto in go mek pipul dɛn go de naw go tek am, ɔlman go kɔt wetin i want? Bɔt naw wi dɔn no se gɔvmɛnt gɛt plan fɔ gɛt sɔm injiniarin biznɛs de go ɔn na King Tom. So wi wan biliv se as dɛn de stɔp, we dɛn de tray fɔ sɛt ɔp dɛn perimeters ɛn ɛvritin, dɛn go mek shɔ se pipul dɛn nɔ go bigin kamp de, bikɔs na so i kin bigin smɔl smɔl. Ɛn na di sem tin fɔ Bome. Di sem tin. Ivin di vidio, if yu wan go bak na YouTube, go wach di vidio we wi du. Na smɔl smɔl dɛn kin go. Dɛn go, dɛn bigin bil lɛk shɛlta, se dɛn wan wet san fɔ we dɛn de pik dɛn rɔba dɛn, lɛk rɔba ɔ stil frɔm di dɔti dɛn we dɛn de kam trowe. Na frɔm shɛlta, na in dɛn de bigin gi am bɔdi. Dɛn de gi am rɛs bag fɔs. Frɔm rɛs bag, i gradyuet to zink. Bifo yu de mara, dɛn dɔn mek am pan bɔdi. Ɛn bay di tɛm we yu de notis, dɛn dɔn gi am domɔt, dɛn dɔn gi am winda. Na os na in kɔmɔt so. Izi wan ɔntɔp di dɔti. So dis na di we we dɛn tek. So naw if gɔvmɛnt se dɛn de tray fɔ riloket dɛn sayt dɛn de, bɔt gɔvmɛnt gi ɛni gap, i go kam pat Gɔd go bak fɔ pul dɛn de. Bikɔs na di tɛm we yu go go aks pɔsin, ivin do na 1 ia, na 2 dez ɔ 3 dez i de de, i go go tɛl yu bak se na ɔmɔs ia. Bikɔs ɔl dɛn pipul dɛn de we wi de intavyu, uswan we yu dɔn yɛri ɛva se 1 ia sɛf na i dɔn de de? Dɛn ɔl de kɔl aw mɛni ia dɛn we dɛn dɔn tap de. So a tink se fɔ mek wi gɛt a bɛtɛ siti, a no se a lot of pipul de tɔk se wi nid fɔ gɛt a nyu siti. Yes, we understand, but this is the Freetown City that we have now. Ɛn dis na di kolonial siti. Dis na wi ɛritej we wi nid fɔ kip. Ivin if wi de go gɛt ɔda wan sɛf, there are certain tins dɛn de we wi stil nid na Freetown. If wi go bak 60s, 50s, 70s, yu si di pikchɔ dɛn, Freetown was clean. I bin klin, yu de kɔnt di pipul dɛn. No disrespect, bɔt rimɛmba, bifo di wa, dɛn de mek provoking to satin pipul dɛn se na dɛn kin fɛn pipul dɛn fɔ go wet na dɛn os bikɔs dɛn gɛt wan, tu, tri os dɛn. Na dɛn de fɛn pɔsin se, "Ebo, yu nɔ gɛt pɔsin, mek yu go de na mi os fɔs." Na dɛn de pe yu bak fɔ de na dɛn os. But as it is right now, it is very expensive fɔ rɛnt insay Freetown. Na di wan ɔf di, I don't even know aw fɔ put am. I nɔ de at par wit ɔmɔs dɛn de pe na tɔŋ atɔl, atɔl, atɔl. Aks fɔ 1 ia mɔni, aks fɔ 2 ia mɔni. I nɔ de at par to wetin dɛn de pe. Very expensive fɔ liv na Freetown. Housing is very expensive. Ɛn dat na wan ɔf di rizin we mi fil se de kɔz ivin kɔrɔpshɔn. Bikɔs ɔlman wan de na di siti. Ɛn di wan dɛn, wi fyu pipul dɛn we gɛt os insay di tɔŋ de chaj am ɛn lɛg, ɛn di wan dɛn we wetin sɛf de go na dɛn denjrɔs zon dɛn, na dɛn il dɛn, de go bil, de go grab land and all these things. Jɔs bikɔs ɔlman wan de insay Fritɔŋ. Yu de insay di Fritɔŋ naw, dɛn se, oke, fɔ mek Fritɔŋ klin, na dis ɛn dis wi wan du. Yu nɔ wan adhere to. Yu nɔ wan adhere to. Bɔt we dɛn se WhatsApp, dɛn nɔ lan dɛn aw fɔ yuz WhatsApp. Dɛn nɔ lan dɛn aw fɔ yuz WhatsApp. But at the end of the day, naw, oke, let's say dɛn se, o, wi nɔ sabi. Bɔt if yu no se na di kɔrɛkt we yu wan trowe di dɔti, trɔst mi, yu de fɛn da pɔsin we go sabi fɛn mi in Freetown fɔ yuz am fɔ trowe di dɔti. If na bin fri, dɛn se fɛn mi in Freetown, dɛn go sabi. So na in mek mi fil se it's just because mɔni atach to am. And as it is right now, yɛs, wi no se things are hard, bɔt insay Freetown, it's hard fɔ si an entire household, wan ol os we nɔbɔdi nɔ gɛt sɛlfon de. If na da PRSP sɛf, dɛn de gɛt am. I at fɔ si os insay Freetown rayt naw, wan ol os, afta wan, tu, tri, we nɔbɔdi nɔ gɛt fon insay de. So a biliv se frɔm ɛn fɛstiv sizin de kam. So if dɛn dɔn bigin drɛg wit dɛn frɔm ustɛm, Ɔktoba, dis na Novɛmba, di sem tin de apin, Disɛmba de kam. So we need a cleaner city. How can we have that? Ɛvribɔdi we liv na Freetown, di Freetonians dɛn nid fɔ kam on board ɛn mek wi gɛt a klin siti. George Kamara se, i se fɔ se housing crisis, i se fɔ se wi gɛt housing crisis, i se na understatement. I'm serious. Yu dɔn ɛva gɛt fambul na tɔŋ we de luk fɔ os? Mek dɛn kam tɛl yu. Di ejɛnt fi dɛn fɔs. Di ejɛnt fi dɛn fɔs. Luk am ledɔm kɔna yanda. Di ejɛnt sɛf de chaj yu lɛk se na in ɛn da landlɔd na dɛn bil di os. Na so di ejɛnt de chaj yu. So Lamin Bangura se di mejɔ wok fɔ di meyɔ fɔ du, i se na fɔ pul bɔmɛ out of the central city. Definitely, jɔs lɛk wetin Usman Tolly se, bɔmɛ fɔ dɔn kɔmɔt yanda lɔng lɔng tɛm. Bɔt wetin mi de se is, as bɔmɛ de kɔmɔt de, gɔvmɛnt fɔ gɛt a plan. Ɛn gɔvmɛnt fɔ bigin dɛn plan immediately, or else, if dɛn lɛf am 1 mɔnt, trɔst mi, 1 mɔnt, if dɛn go de, na mɔtalman dɛn go mit dɔn ful ɔp de. Why? Bikɔs fɔ gɛt os insay Freetown is very expensive. Very expensive. Di amawnt we dɛn de chaj? Mek a opin di fon layn. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn di ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Ɛlo? Yu de layv ɔn di ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Calling Indianapolis, Patrick. Yɛs, Patrick, yu gɛt di platfɔm, sa. I mean, the city council, because some of this, that bɔmɛ biznɛs, na city council responsibility that, you know, the city council, therefore, as ɛvribɔdi de se, dɛn nid fɔ muv da bɔmɛ. Di wan na Kingtom o, di wan na Ferry Junction o, dɛn nid fɔ muv am outside the city, you know, and that is another investment side back, because if wi si na America or Europe, you know, the dumping site na big industry dat, a multi-million dollars company we pipul dɛn de mek out of there, bikɔs in da bɔmɛ de, dɛn de ebul mek gas, dɛn de ebul mek so many things. Dɛn de ebul fɔm manure fɔ bi tɔn to manure to plant sɔm tin dɛn. Bɔt di city council nid fɔ, as yu se earlier on, we dɛn de muv dɛn tin dɛn de, immediately dɛn fɔ de put sɔm infrastructure dɛn, ɔ dɛn fɛns di ol eria. Fɛns, if dɛn nɔ gɛt ɛni plan da moment de, dɛn fɔ fɛns di ol eria, sil am ɔp fɔ naw ɔntil dɛn kam ɔp wit sɔntin tangible we dɛn go ebul put de, we go bɛnifit to di kɔmyuniti, go bɛnifit to di kɔntri ɔlso. Bikɔs if dɛn se nɔmɔ, aw mɛni ia wi dɔn no da bɔmɛ ples de? Sɔm pipul dɛn ivin de bil, a dɔn si wan os dɔn de, na dɔn de in. I de rayt bay di dɔti, sɔmtɛm de kam, dɛn de kam bay di pan. Di pɔsin de go ɔp de, de klia am ɔl di tɛm. Yu no, a se, way, aw dis pɔsin de liv ya wit dis odour ɔ dɛn smɛl, ivin fɔ yu yon ɛlt? Yu no? So di gɔvmɛnt, di siti kansul, lɛf fɔ rili fɛt ad bikɔs dis wan na dɛn rispɔnsibiliti, na dɛn big, ɔl di wok dɛn. Gɔvmɛnt go du in yon pat, which fɔ put sɔntin de, whatever if dɛn klia, bɔt dɛn nid fɔ pul am immediately. If it's possible, this December or before December, muv am. Dɛn gɛt so mɛni say dɛn na fɔ go ɔplayn eria. Dɛn gɛt ples dɛn de we dɛn go ebul establish dumping site. Ɛn a biliv if dɛn du dɛn tin dɛn de, i go bi a great gain bikɔs sɔmtɛm ivin i nɔ gud fɔ di climate change bikɔs we yu de kɔmɔt, we yu de flay kam, we yu de si di smok we dɛn de bɔn dɛn dɔti dɛn ɔnda, i de go ɔp di ea, i de pollute di ea. No wɔnda wɛn di kol kam, pipul dɛn de sik, na sɔm ɔf dɛn ea dɛn de we sɔm pipul dɛn de brid in, bikɔs i de pollute di ea. Yu no, so mɛni tɛm we dɛn de bɔn sɔm ɔf dɛn dɔti dɛn ɔnda, yu nɔ no wetin dɛn de bɔn. Dɛn de bɔn sɔm kɛmikal ɛvriwia, ivin insay Kington sɛf. Yu no, de mek di atmosphere, di ea nɔ de klia. Bɔt if siti kansul du wɛl fɔ muv dɛn tin dɛn de ɛn sil ɔp di ples, fɛns di ol eria, lɛ dɛn muv am go sɔmwɛ awtsay di siti, maybe more than 20, 30 miles away from the city. Ɛn i go bi a blessing to the community and to the people that are around it. That would be my all. Thank you. All right, thank you very much. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Mi na Usfred, a de kɔl frɔm Manchester, sa. Yɛs, Usfred, yu gɛt di platfɔm, sa. Oke, jɔs lɛk di las spika, ivin do na di sem we wi bin dɔn bring ɔp regarding di wetin dɛn go rimɔdɛl di sayt dɛn, usay dɛn bɔmɛ ya bin de, usay dɛn bin de tro dɔti, pipul dɛn dɔn go ɛnd ɔp fɔ mek de dɛn om. Di onli tin a de se, bikɔs wan tin a bin dɔn se am bak, yu si di sayt dɛn actually na sayt dɛn we nɔ aydiyal fɔ pipul dɛn fɔ de, ɔlman no. Ɛn aydiyal, dɛn nɔ ivin aydiyal fɔ ivin bil os bikɔs di strɔkchɔ nɔ go ebul ol os. Fɔ se yu go ol am te go de, yu go dig a strɔng, strɔng grɔn we yu go le fawndeshɔn. So all those factors. Bɔt di onli tin a go rimaynd di gɔvmɛnt, we dis man ya, i jɔs sawnd ɔp kwik. A bin dɔn se am wan tin se, si di sayt dɛn na Kingtom ɛn da ɔda bɔmɛ eria we de jɔs fɔ go na Ferry Junction. As a bin se tɛm ago, gɔvmɛnt bin dɔn introdyus de fɔ onli risaykul, a min fɔ prodyus gas. Na dis gas we na dis methane. Ɛn dis gas ya we wi de tɔk bɔt, dis methane, na dɛn gas we yu si dɛn de sɛl na Freetown so tide. Dɛn de prosɛs am, put am insay kɔntena fɔ du kuk, dɛn kukin gas ya. Na frɔm dɛn say dɛn de, dɛn de yuz am. Bikɔs dɛn na fɔ dat wi yon chɔp. Dɛn de gi yu bin, grin, de put fud de. We dɛn de go ɛn dɛn de go risaykul. Dɛn kam sɛl am gi yu bak. Bay ɔl yu fud we yu dɔn go bay. But the idea is na frɔm rɔtin stɔf we dɛn de pul di gas. Gɔvmɛnt bin de du am tɛm ago. Bɔt bikɔs ɔf ɔlwez ɛnitin we pipul dɛn de bigin na ɛni kɔntri, dɛn nɔ de ɔlwez pɔshu am to di ɛnd, lɛ i go bi yusful. If dɛn bin solely and solely bin dɔn tray fɔ bil da eria de, ɔ lɛ wi se, a nɔ no di rayt wɔd fɔ se, dɛn fokɔs se dis land we na Kingtom, we pipul dɛn de kam, wi go risaykul, sɔpoz fɔ lɛ i go ebul di gas. Bɔt dɛn go, a nɔ no wɛda na dɛn nɔ gɛt arenjmɛnt wit, ɔ wɛda dɛn nɔ jɔs tray fɔ pɔshu am. A nɔ ivin no wɛn egen, wich gɔvmɛnt da wan de in tenure. i jɔs lɔs yeng. So di pipul dɛn naw bigin de kam risayd fɔ bigin de pul dɛn shus, dɛn plastik dɛn fɔ bigin de go sɛl gi pipul dɛn. Bikɔs na af bak dɛn da tin lɛk, mɛmba, na in mek pipul dɛn bigin de go de fɔ dɛn af bak ya. Pipul dɛn de pul am, dɛn de lod am te dɛn gɛt bag, dɛn go sɛl am na Guinea. Dɛn dɛn bigin de sɛl am na China. Dɛn plastik af bak ya. Bɔt dɛn chenj di diversion totally. So gɔvmɛnt nɔ put an, bɔt wan lɛ dɛn fokɔs as dɛn de du naw. Lɛ dɛn fokɔs se if wi nɔ ivin gɛt immediate kɔmpni ɔ sɔmtin we wi de bil na dɛn sayt na Kingtom ɛn da ples na Ferry Junction. For the time being, dɛn go gɛt at least how many meters or layers of gas we go de de, bikɔs dɛn tin dɔn de decompose. Lɛ dɛn de extract da gas de fɔs, de gɛt da mɔni. If dɛn fɛn ɔt se di kɔmpni we dɛn go go fɛn, i go de bak, bɔt a nɔ fil se i go de. Instead dɛn go ol Chinese man dɛn kam du dis, or there is things that are on the ground which are raw material. Dɛn wɛn yu de si about locating the people, there is also another private body we bin kam de in the time of the era of, I think na towards the end of the first 5 years of Ernest Koroma, dɛn kam, dɛn bigin de bil ples. A tink na Mile 16. I can't remember the name dɛn kɔl am. Dɛn bin de gɛt criteria we pipul dɛn we de na da Kingtom, da fɔs mudslide, we dɛn fɔ fulfil, dɛn go go rehouse dɛn de. Di program de go ɔn, bɔt jɔs drɔ drɔ, drɔ drɔ, change of ministry. A tink di ledi we bin de na di ministri, dɛn chenj am jɔs within 1 year we dis prɛzɛnt gɔvmɛnt kam. So di man bin de kɔmɛnt se di ledi naw we dɛn kam put, i nɔ de relate wit dɛn so dat dɛn go ebul fɔ establish, a tink na Mile 16 ɔ sɔntin, na a nyu tɔŋ we dɛn mek, a town of itself, na di outskirt of Freetown. Bɔt dɛn, bɔt gɔvmɛnt nɔ de sɔpɔt dɛn so dat tin and reduce the burden of the housing. So they do, they are doing at times pursue and wherein sɔntin we bifo dɔn bikɔm a big cotton tree, i go only bikɔm gras we ɔlman go mas mas am. Dɛn i nɔ go gro again. Yu si, lɛ dɛn lan fɔ de pursue things and think of doing things to the end so that years and years, generation, bikɔs dɛn tin a de tɔk so na 20, 30 years ago. So da tin, dɛn tɛm de naw, yɛ, dɛn pikin dɛn ɔl lɛf, so dɛn fɔ dɔn bigin de ɛnjɔy. Bɔt lɛ gɔvmɛnt de tink bɔt dat. They are doing well, as I'm saying, bɔt lɛ dɛn also de tink bɔt putting long-lasting things, not just for political campaign or just people dɛn we jɔs kam lisin the moment. Thank you very much for giving me the platform, and I'm sorry if a dɔn tɔk tumɔch. Thank you very much. Thank you very much, Josephine. Thank you. Bye-bye. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yeah, dis na Ayo, a de kɔl frɔm US. Yɛs, Ayo, yu gɛt di platfɔm, sa. Yeah, di fɔs tin a wan tɔch bɔt na dis, we yu tɔk bɔt dis landlord ɛn dis ejɛnt dɛn, di fi. You know, that's the big elephant in the room. Yu no, wi gɛt a big C, ɛn yu no wetin na di C? You know, stands for corruption. You know, these people, they don't have no empathy for nobody. Ɛn fɔ di pipul dɛn we nɔ de fala di measures we di mayor put in place fɔ dis dɔti. Most of di pipul dɛn na Salone, na dɛn privately, na cell phone dɛn de yuz. You know, let's forget about the app if dɛn nɔ educated, bɔt ɔlman na Salone sabi aw fɔ yuz cell phone. If you need a number, you can call. You know, if yu wan fala wetin dɛn se. Bɔt bikɔs dɛn nɔ wan pe, yu no, lɛk wetin Aaron frɔm Boston kin se, na di mindset. Salon pipul, di mindset, yu no, da wan de, if yu nɔ chenj, dɛn tins dɛn nɔ go actually de apin. Tins nɔ go kam to ples. Na di pipul gɛt fɔ chenj, fɔ fala instructions ɛn rule of law. Wetin pipul dɛn se, gɔvmɛnt se du dis, yu no, for your own good, yu du am. As far as bɔmbin ɛn dɛn ples dɛn de concern, dɛn tin dɛn de nɔ mek fɔ de ivin de na dɛn eria dɛn de, I mean, Freetown Central areas at all, bikɔs di fumes dɛn we de kɔmɔt ɛn dɛn tin dɛn de, i nɔ gud fɔ pipul dɛn health we liv arawnd those areas, yu no. Dɛn tin, di ples dɛn de fɔ de na far off ples dɛn, yu no, we pipul dɛn nɔ de arawnd, jɔs de tek dɛn dɔti, dɛn go dɔmp dɛn, yu no, far off, yu no. And as far as the mayor de concern, di mayor de du a good job, you know. That's what I'm talking about, teamwork. If yu ɔndastand wetin a min, teamwork. A ɔndastand probably A nɔ no if na tru ɔ nɔt. A yɛri se di meyɔ na APC uman. But in spite of that, she and the government dɛn de wok hand in hand for the interest of the people. That's what wi de tɔk about, working in the interest of the people. Everybody keep their ego in check and work in the interest of the people. Di gɔvmɛnt nɔ de gi am ad tɛm, i nɔ de gi gɔvmɛnt ad tɛm. Dɛn de wok togɛda as a team for the betterment for the country. You know, di politicians dɛn need to take a lesson and learn from those kind of things dɛn and see how best they can work for Sierra Leone. Like the mayor, if she continues to do what she's doing, her name will be etched in history. We dɛn de tɔk bɔt mayors of Freetown, pipul go mɛnshɔn am, se, yɛ, wi gɛt wan meyɔ we nem Aki Sawyer, we na dis i du, na dat i du. So, you know, this is what we're talking about people should be doing in their country, not for just de pan self enrichment and trying to oppress and suppress the people. That's my take, bro. Ɔrayt, yɛs, di wan we yu se na ɔnda di APC tikɛt, na in di meyɔ win fɔ bi meyɔ ɔf Freetown, na ɔnda APC i bin stand fɔ mek i win. So a bin jɔs... Yeah, is it true? That's what I say now. Yɛ, nɔ, na so i bi. Yɛs, na APC, na ɔnda APC. Yeah, so lɛk a se, yu si aw di APC mayor and the government dey work hand in hand, you know. So that should be a lesson to other people and the politicians dɛn, opposition. Yu no, we ilɛkshɔn dɔn dɔn, una wok as a team for the betterment of the country. We ilɛkshɔn kam, una go na difrɛn kɔna, yu no. Naw dɛn de wok togɛda, yu nɔ de yɛri no drɔ drɔ. Di gɔvmɛnt de sɔpɔt am ɛn i de du in wok, yu no. Gɔvmɛnt nɔ se, "O, nɔ, na APC uman, lɛ wi sabotage am, lɛ i fel." Nɔ, dɛn nɔ de du dat. Dɛn de sɔpɔt am. Yu no, ɛn insɛf de du in yon we i sɔpoz fɔ du, dɛn de wok in the interest of the people. That's the bottom line. You have to work in the interest of the people, regardless of which party you belong to. You know, when election come, you can do whatever you want to do, you know, and make your platform and say whatever you want to say, you know. But after election, work in the interest of the people and develop the country. You know, that's what I'm saying. Thank you very much, Ayo. Thank you, sir. Okay, thanks. Yeah. It's good now, but before, it was not an easy task fɔ di meyɔ in wok. A tink se there is an understanding now. Ɔlman no usay i tinap ɛn di wok de fayn. Bɔt bifo, wi ɔl no aw wi de hostile ɛn ɔl dɛn tin dɛn de arawnd ivin di bildin of Freetown City Council, di fɛt, di ston, and it was not an easy one, but because she is who she is, a biliv se na in mek. So wetin George Kamara se, bɔt a nɔ tink se, a nɔ ivin want fɔ stat da kɔnvaseshɔn de na ya. Lɛ wi jɔs lɛf am so. Da kɔnvaseshɔn de, eh? George, a nɔ ivin want fɔ stat am na ya bikɔs awa pipul. Oke. Oke, go de salivate George. Lɛ wi lɛf am de. Yeah, the phone line still open. Fɔgɛt Freetonians dɛn. Fɔgɛt Freetonians dɛn fɔ ɔndastand se klin, i de mek yu gɛt wɛlbɔdi we di ples klin. I don't know if na di bɛnifit dɛn fɔ bigin du publication on just the benefit of se yu de na klin eria, yu maintain cleanliness and all those stuff. The benefit of having it. Se di maskita, di af af sik dɛn ɔl. Bikɔs wan tin we a rializ, yɛ, fyu pipul dɛn we a dɔn tɔk to lately we kɔmɔt Salon, na wan wan nɔ ritɔn Salon, nɔ kɔmɔt out of Salon without malaria. Mek a kɛr dis kɔla. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yeah, mi nem na Brian. A de kɔl frɔm New Jersey. Yu gɛt di platfɔm, sa. A tink wi de tɛl yu tɛnki fɔ di forum. Dis wan na gud wan on both the part of the government and the Freetown City Council mayor, bikɔs i gud bikɔs wan na ɛlti sɔmtin. Bikɔs wi ɔl no se dɛn bɔmɛ dɛn de, both of them, di wan na Kissy ɔnda ɛn da wan na Kingtom, dɛn nɔ sɔpoz fɔ de, bikɔs dɛn de rayt na di siti. Dɛn nɔ sɔpoz fɔ de insay di siti. I bɛtɛ we dɛn dɔn du da wan de, at least lɛ dɛn, a nɔ no if na di Peninsula, bikɔs na dat a bin yɛri di mayor wan tɛm se na di Peninsula dɛn wan kɛr am go. If na dat dɛn want fɔ du, dat gud, bikɔs dɛn nɔ sɔpoz fɔ de ɔnda. Bɔt egen, jɔs lɛk we yu de tɔk, ɛn na da sem sɛntiment de misɛf gɛt. Dɛn fɔ mek shɔ se we dɛn de pul dɛn bɔmɛ dɛn de ɔnda, di de we di las trash de kɔmɔt de, lɛ dɛn mek shɔ se dɛn gɛt plan, as dɛn de pul di las trash, mek shɔ se dɛn put fɛns de. Bikɔs dat de na di fɔs tin, da wan de. Fɛns na di fɔs tin. If pɔsibul, lɛ dɛn stat di fɛns bifo dɛn bigin pul di garbage dɛn de sɛf. Bikɔs wi no wi pipul dɛn. Jɔs lɛk we yu tɔk, wi ɔl no. Bikɔs wi si gɔvmɛnt dɛn pul ɔl dɛn tin de ɔnda, dɛn nɔ put fɛns de, ɔ dɛn nɔ put lɛk security personnel dɛn de. Bay di tɛm yu mɛmba, jɔs lɛk we yu tɔk, dɛn go bigin go de smɔl smɔl, smɔl smɔl, smɔl smɔl. Bikɔs a mɛmba vɛri wɛl, mi na Cline Town mi mek. Na de a gro ɔp te a kɔmɔt Salon. Na da eria dat de. Di tɛm we mi bin de de, da bɔmɛ de nɔ bin de de. I nɔ bin de de. Sem tin wit Kingtom. Na Prince of Wales a atɛnd during the 80s. Da bɔmɛ de, a nɔ bin tu aware of am se i de de. If i bin de de sɛf, i nɔ bin de lɛk aw i de so naw. So na in mek dɛn tu eria dɛn de, as dɛn se, na gud plan. Lɛ dɛn pul dɛn tin dɛn de, ɛn as a se, mek shɔ se as dɛn de pul dɛn, ɔ ivin bifo dɛn stat, fɛns dɔn bigin. Whichever kayn fɛns, ɛn lɛ dɛn gɛt security personnel dɛn de. Dɛn di sɛkɔn pat we yu tɔk bɔt di os issue, wi ɔl no se dat na headache naw fɔ gɛt os na Freetown. Na in mek di siti chok. So na in mek in the other way back, wi de blem di pipul dɛn, bɔt yu luk on the other hand, say nɔ de fɔ dɛn fɔ de. Bɔt ɔda pɔsin go kawnta se way? Bikɔs bɔku pipul dɛn dɔn lɛf Upline kam na tɔŋ. So i difikɔlt. Bɔt na gud wan, lɛ dɛn pul dɛn pipul dɛn de ɔnda, so at least lɛ da siti de luk fayn. So wi kɔmɛnd di mayor ɛn di gɔvmɛnt fɔ dat. Thanks very much. I will continue fɔ lisin. Thank you very much, Braimah. Thank you, sir. As a bin de tɔk jisnɔ, we a tɔk se, a se lately, most pipul dɛn we kɔmɔt Salon, dɛn ɛnd ɔp kam wit malaria. Misɛf na bin wan pan di pɔsin. Mi na dan de sɛf na in pul mi kɔmɔt Salon. Na dan de pul mi kɔmɔt Salon. A bigin fil wan kayn we we a nɔ ɔndastand. I nak mi dɔŋ wan tɛm sote I was like, nah. A bin gɛt fɔ chenj mi tikɛt, a kɔmɔt de. Ɛn we a de go bak, a gɛt fɔ tek mi shɔt bifo a de go. Ɛn na dan de a jɔs wan advays pipul dɛn we gɛt fɔ go. Yɛs, wi ɔl dɔn de go. A dɔn go pas ɔmɔs tɛm. Natin nɔ apin. Nothing. I was good going, coming back. Sɔm ia dɛn de a de go tu tɛm, tri tɛm. Nothing. Bɔt 2019, dis 2019, i nɔ wok fayn fɔ mi. So if yu no se yu gɛt fɔ go, I don't know. Bɔt mi de advays se tek a shɔt. Bikɔs a tɔk to fyu pipul dɛn we tɔn bak. Most of them end up sick. Most of them end up sick. Not everybody, but most of the people we a tɔk to end up sick. So it's good you take a shot we yu de go. A dɔn go pas ɔmɔs tɛm, a nɔ ɛva tek shɔt, but I think this time a go tek am bikɔs a nɔ wan ɛnd ɔp kam bak ɛn kam sik. Wetin de kɔz ɔl dat? Na dɔti. Malaria. You can keep your place fine and everything, but as long as yu neba in ples nɔ tan lɛk yu yon. We avɛst, na una ɔl go ɛnjɔy di avɛst o. Una ɔl go rip da avɛst de. So yu kin se mi ples klin ɛn ɛvritin, bɔt at the end of the day, di maskita dɛn, lɛk mi, a nɔ si maskita sɛf. A nɔ ivin no aw i apin. Fɔ se a bin si maskita, nɔ, a nɔ ivin no aw i apin. I don't know where, how. So dis na jɔs fɔ tro am insay de, wi gɛt fɔ go ɛn di nɛks mɔnt. If yu ebul tek a shɔt, tek a shɔt. I go ɛp wi. Back to the matter. George Kamara se di gɔvmɛnt ɛn di health sector nid fɔ put mɔ efforts in advertising health promotion, fɔ emphasize on the benefits of living in clean environment, its prevention of the common cold, allergic reaction, norovirus, food poisoning, et cetera. Jɔs lɛk wetin a bin de tɔk jɔs naw se, i luk lɛk se na di bɛnifit dɛn fɔ bigin sho di pipul dɛn. Di bɛnifit fɔ mek yu gɛt a clean environment. Mek wi bigin tɔk ɔn dan de. There is another clip, bɔt a nɔ ple am we. Da wan de na fɔ dɛn pipul dɛn we liv ɔnda Congo Cross Bridge. Yu no aw dɛn kɔl yanda? Dɛn kɔl am New London, ɔnda di brij. A nɔ bin no se na so New London tan o. Dɛn wan dɛn we de London, dɛn se ɔnda di brij na New London. But on a more serious note, dɛn dɔn wɔn dɛn se bikɔs dɛn de ɔnda di brij, bikɔs dɛn de ɔnda di brij, dɛn jɔs fil se dɛn nɔ nid fɔ go fɛn say fɔ trowe dɔti egen, na fɔ jɔs ib am na di wata. So di kansul dɔn tɛl dɛn se ɛniwan we dɛn kech, i de pe 500,000. Dat na fɔ dɛn wan dɛn we de ɔnda da brij. Ɛniwan we dɛn kech, i trowe wata, i trowe in dɔti, in trash, in rɔbish na di wata, dɛn de chaj am 500,000. So a want fɔ fil se maybe with time, di kansul go bigin chaj pipul dɛn bak. Ɛn wi go, di enforcement afta ɔl di advertisement, ɔl di sensitization, if ɔl da wan de, bikɔs na mɔni gɛt fɔ go fɔ spɛn mɔni fɔ gɛt dɛn accomplishment de of sensitization ɛn ɔl dɛn tin dɛn de. Dɛn if di pipul dɛn stil kɔntinyu, a tink se dɛn dɛn fɔ kam wit fayn dɛn. Dɛn fɔ kam wit fayn dɛn. So dat at least wi go no. Because up to now, the city is still dirty. Yɛs, smɔl chenjis dɔn de. Bɔt bikɔs pipul dɛn, dis strit trading, dis strit trading stil de mek gbagbati, de pul trɛnk. I mek di ples stil dɔti. A lot of places dɛn de we dɛn de du street trading. Bɔt bikɔs ɔf da kɔlchɔ, yu no usay fɔ go put yu dɔti. Naw wi ivin lan se sɔm ɔf dɛn trash bin dɛn de we dɛn put arawnd, pipul dɛn dɔn go bigin distrɔy am. Dɛn dɔn bigin distrɔy am. Bifo, pipul dɛn bin de tek dɛn awsol dɔti, de kam put am de. De kam put am nia di trash bin, we na lɛk fɔ little bit of things dɛn, lɛk plastik ɛn ɔl da af-af tin dɛn de we yu de na yad, yu nɔ ib am na grɔn, yu ib am insay de. Sɔm man bin de go tek insay in os, i kam put am nia. Dɛn dɔn fɛt fɛt te, a tink dan de dɔn minimize naw. At times yu wan wɔnda se, wetin apin wit wi Salon pipul dɛn? Lɛk aw sɔm pipul dɛn kin se, na tik brok insay wi yes ɔ na wetin? Or we are just wetin? Wi jɔs nɔ wan, I don't know. Bikɔs if wi no se wɛlbɔdi na jɛntri, Ɛn bifo yu go gɛt di wɛlbɔdi, yu nid a klin ɛnvayrɔmɛnt. Wi de fɔs, wi ɛlt sɛktɔ i gɛt kwɛstyɔn mak. Dɛn wi nɔ ebul kip klininɛs. Wi rili gɛt bɔku wok fɔ du fɔ mek wi ɔp wi gem in klininɛs. Wi rili gɛt wok fɔ du fɔ ɔp wi gem. Bikɔs if yu si wi kɔnka da wan de, ɛn nɔto fɔ se ɔlsay dɔti insay Salon o. Nɔ. If yu go na di prɔvinsis, some areas are very clean. Bikɔs a nɔ de tɔk fɔ, lɛk, we yu go na di prɔvinsis, yu go insay di vilej dɛn, mɛn, fɔgɛt it. Klin. Bɔt oya, Fritɔŋ, a nɔ no if na di ovapɔpyuleshɔn, na in de mek wi nɔ de yɛri wɔd. Ɔ na ɔl di tranga yes wan dɛn na dɛn kam Fritɔŋ. Wi we na di tranga yes wan dɛn, na wi tek ova Fritɔŋ ɔ wetin? Bikɔs ɔda ples dɛn de we klin. So nɔto fɔ se in wi yon nechɔ as Sierra Leoneans, we're dirty. Nɔ. Ɛn wi kin ebul fɔ klin bikɔs ɔda ples dɛn de egen we klin. Fɛstiv sizin de kam. Bifo, naw dɛn go se di grɔn dray. Bifo, rimɛmba bak dɛn, we dɛn o, we dɛn se Krismas, lɛk fɔ pent, na, a nɔ no, na, it's not compulsory, bɔt we yu si yu kɔmpin pent, yusɛf go wan pent. Most houses de pent. Ɔlman de fɛt fɔ pent. Da galant, da, yu ɔndastand? Dat bikɔs wi no se na fɛstiv sizin. And it's even good fɔ pent afta di rens. Bikɔs we di ren kin dɔn kam, fɔ wan rizin, yu no, yɛ, wi injinia dɛnsɛf na Salon, dɛn nid fɔ bigin du sɔntin. Bikɔs fɔ wan rizin, wɛnɛva ren kam, wi de si aw da grin grin, di dɔti. I mek yu sɔmtɛm yu wɔnda se wetin na di pent we wi de yuz? Wi nɔ ebul mach di pent to di wata, ivin if na ɔyl pent yu yuz, sɔmhaw, sɔmhaw, yu go gɛt fɔ ripent. If yu se yu nɔ ripent, wɛl, jɔs gi am smɔl tɛm. Insay 1, 2 ia. Bɔt ɛvri ia, if yu pent, it's nice. Bɔt nɔto ɛvri ia sɛf wi sɔpoz fɔ pent. Bɔt way wi gɛt fɔ du am? Bikɔs da grin grin, na so wi de kɔl am. Mi nɔ no if yu no di, bɔt da grin grin we kin kam. And the maintenance culture. A bin de tɔk to sɔmbɔdi di ɔda de. I de tɛl mi se, i se na wi nɔmɔ, lɛk fɔ gɛt, lɛk in di Stet, wi gɛt lɛk supa we de tek kia ɔf di bildin, ɔf di af af tin. Ɛn i se fɔ gɛt lɛk a kɔmpni na Salon we yu de rɔn, we ɛvri mɔnt dɛn de kam, lɛk if na gadin, lɛk, yu no, jɔs little tins dɛn, if na bɔlb fɔ chenj, ɔl dɛn tin dɛn dɛn fiks, dɛn yu gɛt satin amawnt we yu de pe. If yu go ova, dɛn dɛn kin ebul chaj yu se, o, wɛl, bikɔs ɔf di kayn af af mentenans we wi kam du, dɛn wi kin ebul chaj and what not. Which makes sense, but it's Sierra Leone we're talking of again. Bɔt da mentenans kɔlchɔ, wi nid fɔ gɛt am. Wi nid fɔ gɛt am. Wi nid fɔ gɛt am. Wi nɔ gɛt am. Ɛn di mentenans, i ɔlso kɔntribyut. If wi nɔ ebul tek kia ɔf di klininɛs, dɛn if wan bod kɔmɔt, yu ling am kɔna say. Ɔda wan fɔdɔm, yu ling am. Dɛn wi kam bak to di wokman dɛn. Ɔmɔs pipul dɛn we prɔpali trened fɔ du di wok we dɛn de du na Salon? Ɔmɛni pipul dɛn we satifayd? Ɛn? Bɔt wi nɔ go jɔs se bikɔs ɔf, dɛn wi lɛf am so. Wi gɛt fɔ stat sɔmsay. Tide, di polis wɛf dɛn, dɛnsɛf dɔn gɛt vocational ples usay dɛn go de go fɔ trenin. Well, that's a good one. Dɛn frɔm di polis wɛf dɛn, uswan egen wi de ɛkspɛkt? Bɔt wi nid fɔ fokɔs ɔn wi health sector ɛn fɔ promot cleanliness among wi. Na we wi klin, ɔmɔs na di mɔni fɔ pe fɔ go trowe di dɔti? Ɛn? Mi usay mi de, mi bin de gɛt ishu wit dɛn, bɔt naw, until Find Me in Freetown dɔn de, we a go tɔŋ, wi go gɛt fɔ gɛt di conversation bak. Bikɔs di wan we mi nɔ ebul, na dɛn wan dɛn we de bɔn dɔti. Thinking to se bikɔs yu de na vilej, so yu fɔ bɔn dɔti. Nɔ. Bikɔs yu de bɔn di dɔti, i de inconvenience the next man. Yu de bɔn dɔti we de inconvenience the next man. Mi, dan de a nɔ ebul am. Bikɔs a nɔ tink se i rayt fɔ bɔn dɔti. Di smok, ɛvritin, usay dɛn dɔn klin, na so wɛn di briz blo, di ashes ɔl de kam bak, dɛn dɛn gɛt fɔ klin bak tu tɛm. Why? Naw Find Me in Freetown de. Bifo we yu tɔk, dɛn se say nɔ de fɔ go trowe di dɔti. Ɛn dan de na di conversation we mi ɛn dɛn bin de gɛt. Nɔ, say nɔ de fɔ trowe di dɔti. Oke, naw Find Me in Freetown de. So lɛ wi bigin, wan os afta di tɛm. Bɔt nɔbɔdi nɔ de go bɔn dɔti fɔ smok mi egen. A nɔ rɛdi fɔ mek pɔsin smok mi atɔl. Nancy se na simply self-destructive and e very sad. That's true. Mary B se di entire health system, i nid fɔ bi overhaul. Yɛs, bɔt wi gɛt fɔ stat sɔmwɛ. O, oke. Usman Tolly de ansa Abu Conteh frɔm Yonkers, we de aks bɔt uskayn shɔt fɔ tek fɔ go Africa ɔ fɔ go na Salone. I se na di UK, i se i nid tablɛt fɔ malaria. I se, bɔt fɔ yellow fever, tetanus, na shɔt dɛn de gi. George Kamara jɔs de tray fɔ enlighten wi bɔt wan ɔf di habit dɛn. I se wi de tɔk fɔ privɛnt kold, kɔmɔn kold. I se ɔmɔs tɛm yu dɔn si pɔsin we de sniz na in an, directly na in an o, i sniz de. Dɛn i rɔb am togɛda lɛk se i de aplay hand sanitizer. I se dɛn gɛt fɔ lan pipul dɛn fɔ sniz na dɛn ɛlbo ɛn nɔto dɛn an. Ɛn fɔ gɛt ɔl di gɔvmɛnt bildin dɛn fɔ klin dɛn rail ɛn dɛn doorknobs dɛn. Not even government building, all the, like, public buildings we pipul dɛn de go in and out. Banks, this and that, ɛvribɔdi dɛn fɔ klin dɛn tin dɛn de. That's why when I'm in Sierra Leone, I have my hand sanitizer. I get that small one. I de insay mi bag. 'Cause you never know. Bikɔs mɛmba se da tɛm dɛn bin de put da bo, ɔl dɛn health preventive measures dɛn, dɛn measures dɛn we wi bin de tek fɔ Ebola tɛm. Dɔn trowe ɔl na winda. Wi dɔn trowe ɔl dɛn measures dɛn na winda. So natin nɔ de egen. MB Kamara se, i se ivin fɔ bɔn di dɔti, i nɔ onli inconvenient fɔ di neba dɛm, i se, bɔt na health risk. Ɛn George Kamara de se na travel short, na so dɛn kɔl am. Fɔ tek travel short. A mɛmba bɔt da bɔn dɔti de, di kansul pipul dɛm, wetin dɛn bin de du? Oke, dɛn bin de kam on sɔm health verification and whatever. So dɛn kam, so a bin gɛt fɔ engage dɛm. A se, a gɛt an issue. A se, yu si yanda, a sho dɛn di ples dɛn ɔl dɛn de bɔn dɔti. A se dɛn de bɔn dɔti yanda. Na in i se, wɛl, mi fɔ go na di ed ɔfis fɔ go mek kɔmplen, bɔt nɔto dan de dɛn kam fɔ. Dɛn na difrɛn aspɛkt na in dɛn de kam chɛk fɔ. I se, bɔt dɛn gɛt pɔsin we de trowe dɔti. A se, nɔ, mi, a nɔ ɛva si pɔsin we de trowe dɔti na ya. A se, but it is uncalled for, fɔ bɔn di dɔti. Bikɔs nɔto ɛvritin sɛf na dɔti fɔ bɔn. Nɔto ɛvritin na dɔti fɔ bɔn. Yu kin imajin yu ib batri de, yu ib dis, yu ib dat, dɛn yu de bɔn am, dɛn i go gɛt spak ɛn Salone. Maribi se fɔ gɛt di shɔt, bɔt ɔlso fɔ kɔntinyu fɔ tek di malaria medication ivin we yu de Salone. Ɛn a tink se wi dɔn tray. Na wi de lɔk tide yon program. Wi op se bay 2020, di meyɔ dɔn tɛl wi se bay 2020, dɛn de muv Bɔmɛ na Kisi ɛn di wan na Kingtom. Dɛn dɔmp sayt dɛn, dɛn de muv dɛn kɔmɔt de, kɛr dɛn go na di outskirt. Kɛr dɛn go na di outskirt. So wi jɔs de op se we dɛn du dat, dɛn go ebul fɔ sikyɔ dɛn ples dɛn de, lɛ wi nɔ si nyu pipul dɛn. Ɛn ivin di ol pipul dɛn, dɛn gɛt fɔ gɛt rid ɔf dɛn. Aw dɛn de muv di bɔmɛ, dɛn fɔ jɔs de muv di bɔmɛ ɛn di pipul dɛn, ɔltin, ɔlman go. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛs, kɔla, yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛ, mi na Aisha. A de kɔl frɔm New York. Yu gɛt di platfɔm. Oke, so, basically, a yɛri bɔku pipul dɛn de aks bɔt what some of the immunization dɛn nid ɔ medication dɛn nid fɔ travul na, yu no, Salone. If you really have questions, yu nɔ ebul aks yu healthcare provider, yu kin jɔs go na di Center for Disease Control.gov. Yu tayp in yu destination ɛn i go list all the different types of vaccine, di wan dɛn we dɛn rikwaya fɔ lɛ yu gɛt, di wan dɛn we dɛn want lɛ yu, dat dɛn rɛkɔmɛnd fɔ yu. Of course, we all know about the malaria one, which, you know, dat basically dɛn kin gi orally, you know, one of those chloroquines. Dɛn kin mek lɛ yu tek am 2 weeks prior to leaving, ɛn dɛn we yu de de, yu fɔ tek am once a week. The dosing is based on the person age. Bɔt wans yu ova 40 kilograms, dɛn basically dɛn go prescribe yu a 250 milligram tablet. Ɛn ɔlso, yu gɛt fɔ tek am bak we yu ritɔn na di kɔntri for another 2 weeks. So that's for the malaria. Also, you wanna make sure that you up to date with, like, all those childhood vaccination, we na measles, mumps, rubella vaccines, hepatitis, you know, hepatitis B vaccine. Those are necessary because those are, like, blood, you get infected through the blood, you know, so God forbid you get stuck or, you know, you have any body fluid contact with someone, you know, you're at risk for that. And also for the mosquitoes, you know, it's very important that you also try for, you know, go with, like, dɛn spray dɛn we yu go awt, yu no, nɔto jɔs di mosquito coil nɔmɔ yu nid, yu no, maybe jɔs fɔ spray that on your skin, you know, before you go to bed. You know, those are things that dɛn fɔ du. When it comes to the cleaning, A fil se Salon man jɔs tu lezi, yu no, bikɔs if yu kin rikɔl, I'm sure most of wi we kin lɛf naw fɔ go yanda, wi de fred sɛf fɔ put dɔti. Wi de fred sɛf fɔ put dɔti na, sɔri, let me move away. So wi de fred sɛf fɔ drɔp dɔti. So sɔntɛm yu de ol di dɔti na yu an so lɔng, sɔmbɔdi se, "Oh, you need to get rid of it." Yu de fil dat we bikɔs yu na visitor, bikɔs yu de na a kɔntri we dɛn tin dɛn nɔ de apin. Ɛn na ɛvribɔdi gɛt fɔ wok togɛda ɛn klin di ɛnvayrɔmɛnt. Di gɔvmɛnt kin, yu no, implimɛnt ɔl dɛn tin dɛn, bɔt at the end of the day, na di pipul dɛn we de liv na di ples dɛn, na dɛn nid fɔ de mek shɔ se dɛn de klin di ples, yu no, di gɔta dɛn nɔ fɔ de stɔk wit, yu no, plastik dɛn, yu no, ɛn, yu no, we mek di wata nɔ de go. So na in kin mek flɔdin de kam. Yu no, ɛn dat ɔl nɔ gud. And we already know, yu no, i de kɔz mɔskitos, yu no, ɛn if yu gɛt malaria, na a very bad disease we yu nɔ want fɔ gɛt. Di ɔda tin, in terms of we dɛn de tray fɔ bɔn plastik bag, i nɔ gud fɔ yu lɔngs, rayt? Na in de kɔz so many respiratory, yu no, prɔblɛm dɛn. And then not only that, sometimes, you know, that could lead to, like, you know, cancer, you know, and in addition to many other complications we kin kam. So, yu no, ɛvribɔdi gɛt fɔ rili, yu no, wok togɛda ɛn dɛn tink, yu no, in a 21st century light, which I feel se sɔntɛm dat na in lakin. Na in lakin. I think dis na lɛk an ongoing thing. You know, we really need to do better. We really need to do better in Africa. There's a lot of things going on. You know, we can't just keep putting it on the government, the government. No, not all the time. We have to take the step to make the change, right? You don't need to just look good outside, you know, and then where you sleeping or where you stay, it's dirty like that, you know? And I think na de yu fɔ stat fɔs. All right. Thank you very much, Esatu. Thank you. All right. Yɛs, wi dɔn ɛnd, bɔt a tink se it was a good thing wi bring Esatu on board. Naw i dɔn kam mek wi ɔndastand mɔ bɔt dɛn wan dɛn we bin de aks fɔ di shɔt, bɔt mi nɔ kin tek am. And I just check now on the website. I think I need to give a call tomorrow for schedule, so dat we di tɛm go kam fɔ tek am, dɛn nɔ go se a dɔn let. Because the last time, like I said, I sick, and this time I'm not ready to go through that. A dɔn go, how many years a de go, but nothing happened. Bɔt di las wan, sɔntin apin. So, hey, I nid fɔ tek prikɔshɔn. Till we meet again tumara, Triple A se, tata.